Halo, selamat pagi guys. Salam sejahtera kembali dengan Captain Vincent. Di sini pagi-pagi banget, ya kan? Di Jakarta belum belum juga terang kayaknya. Di sini sudah mulai terang. Yuk, kita jalan-jalan lihat. Mari kita lihat. Ya, ya Pak. Ya kan? Selamat pagi. Pagi Kevin, Saya mau keluar dulu jalan-jalan. mau beli nasi kuning Tolong dong 5 5 nasi kuningnya yang rasanya ayam. ayam, pakai ayam aja. 5 ya. Siap Kevin. Ya udah. Ya. Ya. Kita sudah sekian lama belum ke Palu lagi, makanya ada pilotnya itu. Kalau kata kita mesti delay, tapi ya berarti bukan salah saya kan. Ya udah, atur ini. Ya, kita ke ruang ANC. Lihat tuh, Dharma Rata. Yo. Sekarang nih isi bensin. Nanti akan ada satu video khusus bagaimana cara mengisi bensin. Ya. Nah, tetapi saya pengen banget sih ngisi bensinnya. Kita ngisi bensin dulu deh. Yuk, kita request isi bensin. Sebelum dia pressure on, kita pelajari dulu. Lumayan kan? Halo. Hah? Filenya belum dikasih dokumennya. Nah lo, bingung kan mau ngisi berapa? Kalau mau aman 11.000 dulu. Kalau mau aman, ya udah nggak apa-apa lah 11.000 isi. Ya, siap, kasih. Halo Pak, boleh lihat gak? Ya. Boleh lihat gak prosesnya sebelum pressure on? Oke. Sebelum pressure on kita kabur. Oke, yuk kita lihat yuk. Saya pertama kali lihat review nih. Oke, ini safety-nya. Bang bisa bilangin nggak? Suruh matiin brake pen, suruh matiin dong. Kontak, brake pen off. Bilangin ke atas, brake pen suruh off, brake pen. Oke, guys, lihat ya. Sebelum dia diisi bensin, dia dicolok dulu. Nah, oke. Jadi fungsinya adalah ini biar satu grounding. Ya betul. Dikhawatirkan ketika nyolok ini ada percikan api ya Pak ya. Ya. Betul. Iya betul. Bahaya itu. Jadi kenapa aturannya nggak boleh mainin telepon ketika pengisian bahan bakar? Bahayanya fume-nya, asapnya itu yang bisa meledak. Makanya saya cuma bisa memberikan ketika lagi proses pemasangan, pencetnya gitu doang ya nggak. Yuk kita lihat yuk bagaimana pemasangannya yuk. Oke. Oke, itu dia lagi ngecek kualitasnya.
Jadi sebelum didistribusi, dicek dulu kualitasnya. Oke, dia harus pressure on. Yuk, kita cabut. Let's go. Siap. Sebelum dia pressure on, kita harus cabut. Yuk, kalian bisa lihat, ada saya, ada bapaknya. Ini adalah bayangan-bayangan dari kita.